Sağlık raporu. Merhaba sevgili dinleyiciler, saatimiz 15.05'i gösteriyor. TRT Radyo Haber'de Sağlık Raporu programına hoş geldiniz. Ben Mutlu Füsun Küçük. Ben Dilek Karasu. Teknik yönetmenimiz Ramazan Özbay. Hepinize sağlıklı bir gün diliyoruz. Sevgili dinleyiciler, pazartesi ve çarşamba günleri 15 haberlerin hemen ardından yaklaşık 1 saat boyunca sizlerle birlikte oluyoruz. Programımızda uzman hekimler eşliğinde sağlık sorunlarına çözümler arıyoruz. Tıp dünyasındaki son gelişmeleri, araştırmaları, hastalıkların yeni tedavi yöntemlerini sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi sağlıklı ve yeterli uyku hem bedensel hem de zihinsel açıdan dinç olmayı sağlayan en önemli faktörler arasında. İnsan ömrünün ortalama 1/3'ünü oluşturan uyku sağlıklı bir yaşam için büyük önem taşıyor. Bugün sağlık raporunda uykudan, uyku apnesi ve horlamadan bahsedeceğiz. Konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Sayın Ümit Filiz. Bugün stüdyomuzda. Hoş geldiniz Hoş efendim. geldiniz. Merhabalar. Şimdi hocam hemen sormak istiyorum. Uyku hepimiz için oldukça önemli. Az uyumak, çok uyumak, sık uyanmak veya dinç kalkamamak gibi durumlara kendiliğinden düzelebileceği gibi bazen de tıbbi bir sorunun habercisi de olabiliyor, öyle değil mi? Tabii şimdi uyku nasıl telefonumuzu şarj aletine takıp şarj ediyorsak uyku da aslında bizim şarj olduğumuz bir an. Hem fiziksel anlamda kaslarımızın, bedenimizin dinlendiği, hem ruhsal anlamda zihnimizin dinginleştiği, sakinlediği bir ortam. Uyku esnasında tabii uykunun değişik fazları var. Derin ve kaliteli uyuduğumuz zaman da tüm kaslarımız gevşiyor ve gerçek bir dinlenme ortaya çıkıyor. Nasıl ki toplum içerisinde az uyuduğumuz zaman kendimizden de biliriz. Gece bir sıkıntı oldu, gece bir şeye uyandık. İşte erken kalkmamız gerekti ya da geç yattık, erken kalktık. Bu bize nasıl gün içine yayılan bir sıkıntı, stres, isteksizlik, gerginlik sebebi oluyorsa aynı şekilde kronik rahatsızlıkları, uykunun kalitesini bozan kronik rahatsızlıklar da aynı şekilde kişinin bütün hayat kalitesini, bütün metabolizmasını bozduğu gibi yandaş farklı organik rahatsızlıklara da ciddi zemin hazırlayabiliyor. Peki kaç saat uyuyalım? Normali ne? Şimdi uykunun? tabii Kulak burun boğazcısınız siz ama sonuçta. şimdi tabii ben hani uyku tıbbıyla uğraşan bir kulak boğaz hekimiyim. Benim branşım dışında göğüs hastalıkları uzmanı, nöroloji uzmanı, psikiyatri uzmanı, çocuk hekimleri de uykuyla uğraşabiliyorlar. Çünkü kesişen çok fazla branşı etkileyen hastalıkları var. Tabii uyku çocukluk yaşında daha uzun uyunması gerekiyor. Bir bebeğin günde 14-15 saat uyuması gerekiyor. Yaş büyüdükçe uykuyla ilgili süre kısalıyor ama erişkin bir kişinin günde 6 ila 8 saat uyuması ihtiyacı karşılıyor. Uyku apnesi dediğim şey ne hocam? Uyku apnesi. Şimdi uykuda tüm kaslarımız gevşiyor. Çalışmaya devam eden kaslarımız, kalp kasımız, solunum kasımız ve rüya esnasında, derin uyku esnasında göz kaslarımız çalışmaya devam ediyor. Tabii uyku 2 ana evreden oluşuyor. Bir yüzeyel uyku, bir de REM uykusu dediğimiz derin uyku. Uykuya giriyoruz, uyumaya başlıyoruz. Yüzeyel bir şekilde başlıyor bu uyku. Sonrasında yaklaşık bir uykuya girdikten yaklaşık bir 40-50 dakika sonra REM uykusu başlıyor. REM uykusu kısa sürüyor. 5-6 dakika sürüyor başlangıçta. Ve bu esnada tüm kaslarımız gevşiyor. Sadece soluk alıp veriyoruz. Kalbimiz atıyor. Ve o esnada rüya görüyoruz. Göz kaslarımız çalışıyor. Rüyalar REM döneminde mi görülüyor? REM döneminde görülüyor. Tabii bu esnada da tüm kaslarımız gevşediği için gerçekten dinleniyoruz. Böyle bir periyot gerçekleşiyor. Sonra tekrar uyku yüzeyleşiyor. Yine bir 30-40 dakikalık bir yüzeyel uyku periyodumuz var. Sonrasında yine bir 6-7 dakikalık REM uykusu. Gece boyunca biz böyle 7-8 tane periyot yaşıyoruz. Gecenin ilerleyen saatlerinde bu periyodun REM uykusu kısmı, yani derin uyku kısmı uzuyor. 10 dakikaları buluyor. O yüzden sabah uykuları daha derin uyunuyor. O yüzden sabah uykusu daha kıymetli. Sabah REM'i daha uzun olduğu için, o yüzden hırsızlıklar da sabah saatlerinde daha fazla oluyor. Çünkü daha derin uyuyoruz. Daha uzun REM uykusu uyuyoruz.
Takribi bir saat var mı bu mesela 4-6 arası falan gibi? Yok. Hiç, yani 10-12 dakikaların üstüne çıkmıyor REM uykusu. Hayır, REM uykusunun yaşandığı sabah uykusunda bir dönem diyorsunuz ya, sabah REM İşte, daha uzun bakın, yaşanıyor. Sonuçta bir periyot var. 60 dakikalık periyot bu ya da 50-60 dakikalık periyot. Bu 50-60 dakikalık periyodun 10-12 dakikası REM oluyor maksimum. Daha uzun bir REM uyumuyoruz. Anladım. Ama, en uzun ama sabah 4'ten sonra evet, mesela. sabah saatlerindeki REM uykuları süreç olarak daha uzun oluyor. Periyotlarda daha çok yer kaplıyor. Evet. Tabii değişik faktörler de var REM'e girmemizi etkileyen. Mesela 2-3 gün üst üste uykusuzluk yaşadıysak uyur uyumaz REM'e girebiliyoruz. İnsan vücudunun Yorgunluktan. değişik mekanizmaları var. İşte bu okyanus geçen kişiler REM'e girme konusunda Jet özel lag, eğitim, değil mi? jet lag değil, o farklı bir şey. Yani okyanusu gemiyle geçen kişiler, işte bazı özel tekneyle, yelkenliyle geçen kişilere özel eğitimler veriliyor. Aynı şekilde REM'e hızlı girme eğitimleri de veriliyor. Yani bunlar farklı şeyler tabii, bu konumuzdan bağımsız ama derin uyku uyuduğumuzda tüm kaslarımız gevşediğinde vücudumuzun solunum kaslarının bazılarında da sıkıntılar oluşuyor. Daha doğrusu hava yollarını genişleten. Onlar da gevşiyor. Onlar da gevşiyor. Onlar gevşeyince bir daralma ortaya çıkıyor. Bu daralmayla solunumda kesilmeler ortaya çıkıyor. Bu kesilme süresinin 10 saniyeden uzun sürmesi ve bu esnada kandaki oksijen seviyesinin %3 ve üzerinde düşmesi durumuna biz apne diyoruz. Apnenin saatte 5'ten fazla olması durumuna da uyku apnesi diyoruz. Yani saatte 5'e kadar olan apneyi biz normal kabul ediyoruz. Ne oluyor? Mesela uykunuzda rüya esnasında heyecanlı bir şey görüyorsunuz. Nasıl günlük hayatta nefesimizi tutuyoruz? Evet. Aynı şekilde rüyamızda da nefesimizi tutabiliyoruz aslında biz. Yani uykumuzda da. Ve bu fizyolojik. Ama ne zaman patolojik hale geliyor? Bu 10 saniyenin üzerine çıkarsa ve kandaki oksijen satürasyonunu %3 ve üzeri düşürürse Bir de 5 saatte 5 kezden fazla. ve saatte 5 defa olursa biz artık onu uyku apnesi olarak tanımlıyoruz. Toplum içerisinde normalde uyku apnesi, yani 5'in üzerinde bir tıkanma olmaması lazım. Ama horlayan kişilerin her 5 kişiden birinde uyku apnesi olduğu saptanmış. Bağlantısı var yani. Zaten horlamanın da, Horlama nedir hocam? Neden horluyoruz? horlama da şu, normalde hava yollarından geçen havanın çevredeki dokuyu titreştirmesiyle ortaya çıkan sese biz horlama diyoruz. O Ne ses oluyor? sadece o kadar küçük titreşimden mi çıkıyor? İşte, bazı sesler çok yani, dramatik oluyor. Sonuçta ses tellerimiz de aslında küçücük. Evet, Ama neler iyi bir çıkıyor. şekilde titreştiğinde ne aryalar çıkıyor, ne tenorlar, Doğru. ne sopranolar çıkıyor. Yani olaya biraz öyle bakmak lazım. Horlamaların da Sonuçta öyle türleri var. horlamanın da uçak sesine yakın ses çıkartan hastalar var. Yani tren sesi şiddetinde çok şiddetli horlayabilen, zemin katta horlayıp 4. kattakileri rahatsız eden hastalar var. Yani apartmanı tarafından bana yollanmış horlama hastası var. Yani git artık tedavi ol diye. Hepsinde uyku apnesi görülüyor mu? Şimdi Yok, şöyle işte işte beşinden her 5 biri. horlamadan birinde uyku Birinde. apnesi görülüyor. Ya da 4'te 1 diyelim. Ama horlama rahatsızlığı olan kişilerin hiç horlamayanlara göre uyku apnesine dönüşme şeyi daha fazla. Yani hatta horlamanın uyku apnesinin 1. basamağı olduğu söyleniyor. Nedir horlamayı uyku apnesine çeviren faktörler? Bunlardan bir tanesi yaş almak. Evet, onu soracaktım. Mesela gençliğinde horlamayan bir insan yaşlanınca horlanabiliyor. Tabii yaş almak diyorum, artık Evet, belli evet. bir yaşa gelince insan Yani, yaşlanmak evet, diyemiyor. evet. Yaş almak Evet. diyor. Yaş ilerledikçe Yaş- dokular yaş- gevşiyor. Demek ki yaşla alakası var. Evet. Kollajen dediğimiz vücudu Dokular. gergin tutan dokuların yapıları bozuluyor. Gevşemeye başlıyor. Nasıl yüzümüzde sarkmalar oluyorsa aynı şekilde boğazımızı, küçük dilimizi öne ittiren kaslar gevşiyor. Küçük dil, yumuşak damaktaki gerginlik azalıyor. Bununla beraber titreşen doku miktarı arttığı için ya da artmasa bile titreşebilmesi arttığı için Öyle sevimli sesler çıkartabiliyoruz. evet, sevimli sesler çıkartıyoruz. Onun dışında burun tıkanıklığı yapan bütün sebepler, Kilo nasıl? oraya da geleceğim. Evet. Burun tıkanıklığı yapan bütün sebepler horlama yapabiliyor. Bir kemik kıkırdak eğriliğinden tutun da alerjik rinit dediğimiz tabloya, sinüzite, burun etlerinin şişliğine, çocuklarda geniz etine, büyük bademciğe kadar birçok Deviyasyon, faktör. değil mi Tabii. orada? Hepsi bir horlama sebebi. Kilo da bunun içinde çok ciddi etken.
Çünkü yağ dokusu normal dokuya göre daha kolay titreşiyor. Yani basit düşündüğümüz zaman daha gevşek bir doku. Ve nasıl kilo aldığımızda dışa doğru bombeleşmemiz varsa vücudumuzun nasıl karaciğer yağlanıyor düşünün. Yani hani kapalı bir yer yağlanabiliyor. Aynı şekilde hava yolları da yağlanabiliyor. Yağlanan hava yollarının yüzey hacmi azalıyor. Yani daralma oluyor. Daralınca Bernoulli fenomeni dediğimiz bir etki var. Geçen hava çevre dokuda titreşim yaratıyor ve vakum etkisi yaratıyor. Nasıl bir banyoda düşünün esen rüzgarla banyo perdesi rüzgar olan tarafa doğru yönelir ya da akan su bir rüzgar yaratır ve banyo perdesi akan suya doğru çekilirse ediyor, evet. Aynı şekilde hava yolunu çevreleyen dokular da geçen havanın etkisiyle orta hatta doğru çekilmeye başlıyor. Tabii bir dere düşünün, bir yatakta akıyor. Bu dere ne kadar geniş bir yatakta akarsa o kadar nehir diyelim ya da o kadar sakin akar. Ama dar bir yerde çağlayarak akar. Aynı şekilde hava yolunda darlık yapan sebepler, bunun içinde kilo da var. Temin saydığım kemik kıkırdak eğriliği, burun eti şişliği ya da sinüzit, alerjik rinit, geniz eti çocuklarda, bademcik gibi tablolarda hava yolunu daralttığı için daha güçlü bir vakum etkisi ortaya çıkıyor ve daha fazla titreşim ortaya çıkıyor. O yüzden kilo alımı da horlama içinde de uyku apnesi içinde çok ciddi bir etken. Şimdi dereler, nehirler çok şiirsel anlattınız aslında Evet. bu horlamayı ama bir de yorgunluk mesela çok yorgun olunca horluyorum diyor bazı insanlar. Yorgunlukla da ilgisi var mı? Tabii ki yani şimdi yorgun olunca daha derin uyuyoruz. Daha kendimizden Beden geçmiş kendini bırakıyor. uyuyoruz. Kaslar yorulduğu için dinlenmeye daha çok ihtiyaç oluyor. Kaslar daha çok gevşiyor. Bu da beraberinde kaslar gevşeyince hava yolunda daralma olunca bir nefes Çağlayan alma nehirler. çabası. Evet yani horlama sesi artıyor. Tabii horlama sesi artıyor. Arada kesiliyor. İşte bu kesilmelerde apne dediğimiz tablo ortaya çıkıyor. Aslında horlama apneyi ortaya çıkartan, apneyi fark etmemizi sağlayan önemli bir bulgu. Çünkü kişi horluyor biraz taklit gibi olacak ama horlama sesi bir kesiliyor, bir sessizlik oluyor. Bu sessizlik kimi zaman 20 saniye, kimi zaman 30 saniye. Bizim bir hastamız 117 saniye uyku testinde nefesini tuttu. Düşünebiliyor musunuz? Yani Ne 117 kadar süre saniye. nefessiz Bunun Hani beyni zarar yok mu hocam? zaten bütün şeyleri Durur. bozuyor. Tabii bu esnada ne oluyor? Bir Oksijen sessizlik almıyor. oluyor. Sonra bir anda kükrer gibi böyle bir kükreme seviyesi ve beraberinde tabii radyoda hoş bir efekt oldu bu ama resmen bir kükreme sesi ortaya çıkıyor ve hasta pozisyon değiştiriyor. Tabii bu pozisyon değişikliği beraberinde uykuyu yüzelleştiriyor. O yüzden bu kişiler Uykunun kalitesini bozuyor. derin uykuda kalamıyorlar. O çok kıymetli, bizi dinlendiren, rüya görmemizi sağlayan, işte bu güne dinç girmemizi sağlayan, ruhumuzu dinginleştiren, işte bizi sakinleştiren kaliteli uykuyu uyuyamıyor bu kişiler. Ne oluyor? Bu kişiler iyi uyuyamadıkları için, hep yüzeyel uykuda kaldıkları için hep REM uykusunu yakalamaya çalışıyorlar. Hep yüzeyel uykuda kalıyorlar. O yüzden bunların uyuma süreleri artıyor. Bunlar 10 saat de uyusa, 12 saat de uyusa Yetmiyor. Yorgun kalkıyor. uyku bunlara etmiyor. Niye? Çünkü aslında bizi çok dinlendiren önemli. kaliteli uyku, REM uykusu uyunmuyor. Peki bir şey soracağım ben. Şunu ben sorayım aklıma çok unutabilirim. Tabii buyurun, sırayla. Yani uyudum hocam o konular önemli. Ya uyudum dinlenemedim. O kadar kaç saat uyudum ama yorgun kalktım diyen insanların aslında Tabii uyku bunu araştırması gerekiyor. Zaten bize horlama şikayetiyle gelen ya da horlama şikayetiyle gelmedi ama kulağında kir için geldi. Ben boğazına baktım. Dedim ki siz horluyor musunuz diye sordum ve hasta horluyorum dedi. İşte o zaman biz bunları sormaya başlıyoruz. Diyoruz ki horlama var. Peki eşine dönüyoruz. Hastanın işte ya da eşiniz size gece uykunuzda nefesinizi tuttuğunuzu söylüyor mu? Büyük bir korku ile uyandığınız oluyor mu hava açtığıyla? Ya da sırt üstü uyumakta zorluk çekiyor musunuz? Çok deli dolu uyur musunuz? Geceleri terliyor musunuz? Sabah yataktan yorgun kalkıyor musunuz? Gün içinde bir uyku hali oluyor mu? İşte sohbetlerde işte ya da yolculuklarda işte dışarıda bizi beklerken uyuyakaldınız mı? Benim çayını karıştırırken uyuyakalan hastam vardı yani. Hani hasta diyor ki sabah kahvaltıda çayımı karıştırırken Uyuyakalmış. uyuyakalıyorum diyor. Yani Çünkü gece kaliteli evet uyumuyor. illa bu boyutta yaşamak gerekmiyor ama işte televizyon başında uyuyakalma, tiyatroya, sinemaya gittiğinde uyuyakalma, otobüs yolculuklarında, tren yolculuklarında uyuyakalma, sohbette uyuyakalma. İşte öğlen uykusu uyuma alışkanlığı. Tamam bazıları için sağlıklı ama bazılarında da işte yemekten sonra içim geçti. Çok yoruldum da ondan. Aslında bunun altında çok yorulmaktan ziyade gece uyku kalitesinin
İyi olmaması. olmaması var. Bizim Epworth uyku skalası dediğimiz bir skalamız var. Sonuçta her hastaya uyku testi yapamıyorsunuz. Her hastayı sorgulayamıyorsunuz ama sorgulama esnasında biz bunları soruyoruz. İşte sabah yataktan yorgun kalkma var mı? 1, 2, 3 puanlıyoruz onu. İşte gün içinde uyku haliniz var mı? Akşam televizyon başında uyuyor musunuz? Sohbetlerde uyuyor musunuz? İşte tiyatroya gittiğinizde, sinemaya gittiğinizde uyuyakalmanız oluyor mu? Bunlar gösterge. evetler çoğalırsa biz o hastayı diyoruz ki bu hastada uyku apnesi ihtimali arttı. Evet. Bunu mutlaka daha çok önemse. O yüzden dinleyenlerimiz de bu anlamda hani Uyanık olsunlar. kendileri Evet. ya da etraflarında bu anlamda uykuya yatkın kişiler varsa Dikkatli olmak mutlaka gerekiyor. hani Evet. bunların uyku apnesi açısından Gözetilmesi gündüz lazım. uykulunun fazla olması, gece uyku kalitesizliğinin önemli bir bulgusu. Bunları mutlaka araştırılması lazım. Cinsiyet ayrımı yapıyor mu? Şimdi şöyle, cinsiyet ayrımı şöyle, horlamada var. 40 yaşa kadar erkekler daha çok horluyor. Zaten horlayan insan hastalığı gibi kabul, erkek hastalığı yani erkek adam horlar. Selahattin adam Duman'ın horlar. öyle bir yazısı vardı. Erkek adam horlar diye. Halbuki 45 yaşına kadar evet erkekler daha çok horluyor. Ama 45 yaşından sonra menopozla birlikte östrojenin koruyuculuğu azalıyor ve kadınlarda biraz kilo alımı, İşte kolajendeki, işte liflerdeki gevşeme, yaş faktörüyle birlikte 45'ten sonra kadın erkek oranı eşitleniyor. Ama erkek adam horlar yazısından başlayarak horlama aslında cinsel fonksiyon bozukluğu da yapıyor. Yani o horlama ve uyku apnesi, o yüzden bunu erkek adam horlar gibi de düşünmemek lazım. Peki şimdi bütün bu belirtiler var. Hasta size başvurdu. Bundan sonraki aşama nasıl gidiyor? Şimdi bize tabii bu şikayetlerle daha çok hasta başvuruyor. Neden? Çünkü bundan bir 15-20 yıl önce uyku apnesi gerçekten çok fazla bilinmiyordu. İşte şu an sizlerle birlikte yaptığımız bu tip yayınlar gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Çünkü doğal gibi kabul edilen bir horlama, doğal gibi kabul edilen bir uyku apnesi, uykuda tıkanma ya da gündüz uykululuğu aslında ciddi hastalıkların bir bulgusu. Bu şikayetlerle özellikle de eşlerle geliyorlar zaten horlayan hastalar. Yani ben bakıyorum içeri bir karı koca giriyor. Hastanın ismi erkek ama eşi konuşuyor. Diyorum bir saniye, horlama şikayetiyle mi geldiniz diyorum. Hakikaten çok ciddi bir toplum problemi horlama. Horlayan kişilerin arasında boşanma oranları çok daha yüksek. Yapılan bir çalışmada boşanma döneminde olan çiftlere boşanma sebepleri sorulduğunda ilk 3 sebep içine horlamanın konmasının oranı %86. O kadar belirleyici Çok faktör. yüksek bir oran. Yani Enteresan. ilk 3 sebep içinde horlama var. Çünkü horlayan kişilerin eşleri normal kişilere göre 1 saat daha az uyuyorlar. Tabi adam horluyor ya da kadın horluyor. Eşi 1 saat az uyuyor. Ne Sinirler oluyor? İkisi de geriliyor. geriliyor. Bunlarda uyum beklemek çok zor. Tabii cinsel fonksiyon bozukluğu da ekleniyor. Birçok şey. Yani çok faktör var. O yüzden horlama ciddi bir toplumsal problem. Horlayan kişiler alay konusu oluyorlar. Horlayan kişiler dikkat gerektiren işlerini sürdürmekte de zorluk yaşıyorlar. 7 kat daha fazla trafik kazası geçiriyor bu kişiler. Ay bu istatistikler yapılmış yani. Tabii. Zaten bu Ay, çok yüzden enteresan. bizim ülkemizde de yaklaşık 3-4 yıl önce uyku apnesi şüphesi olan insanlar için, kişiler için ehliyet başvuruları esnasında uyku testi yapılması mecburiyeti geldi. Ama toplumda her 10 erişkin erkekten birinde uyku apnesi olduğunu düşünürsek bu 10 erişkin şoförde, profesyonel şoförden birinde de uyku apnesi olduğunu gösteriyor. Benim kişisel kanım bir hekim olarak aslında profesyonel ehliyette uyku testi mecburiyeti olmalı. Doğru. Yani bu hem tır şoförlerinde olmalı, hem otobüs şoförlerinde Uzun olmalı. yol şoförlerinde, evet. Pilotlarda olmalı. Çünkü Doğru. İskandinav ülkelerinde uyku apnesi tanısı almış kişilerin ehliyetleri ellerinden alınıyor. Ama bizde maalesef böyle bir boşluk var. Biz hekimlerde de böyle bir hata var. Aslında ehliyet verme aşamasında hekimlerin şüphelendiği hastadan uyku apnesi ile ilgili test istemesi lazım. Ama ben böyle bir istatistik veriye sahip değilim. Ama eminim ki çok düşündüğümüz yoğunlukta istenen Cerrahlar testler değil. için de yapılması lazım bence uyku apnesi. Yani herkes Evet, için. değil mi? Ama Aslında. toplumda tabii uyku laboratuvarı, uyku testleriyle uğraşan kliniklerin sayısı maalesef çok fazla değil. Evet. Nasıl işliyor süreç? Nasıl Konudan işliyor? konuya atladık. Evet, nasıl Şimdi hasta geliyor horlama şikayetiyle.
tabii detaylı bir anamnez alıyoruz. Anamnez bizler için çok önemli. Hastanın hikayesini tabii, değil mi alıyorsunuz? hastanın öyküsünü alıyoruz. İşte eşinden aldığımız bilgiler çok önemli. Horlamaya eşlik eden yandaş hastalıklar açısından sorguluyoruz. Uyku apnesi olup olmadığını sorguluyoruz. Gündüz uykululuğunu sorguluyoruz. Yüksek tansiyon var mı diye soruyoruz. Çünkü uyku apnesi olan hastalarda yüksek tansiyon birlikteliği çok fazla. Özellikle birden fazla ilaç kullanan kişilerde, yani 2 ve üzeri tansiyon ilacını bir arada kullanan etrafımızda çok insan vardır. Tansiyonu regüle etmede, yani tansiyonu düzene Düzenlemek. sokmada. O kişilerde uyku apnesi varlığı %80'lerde. Yani aslında uyku apnesi tedavi edildiğinde tansiyonla ilgili bu çok fazla ilaç kullanım ihtiyacı da ortadan kalkıyor. Yani uyku apnesi hem kan şekerinin hem yüksek tansiyonun regülasyonunu dengelenmesini zorlaştırdığı gibi sebep de olabiliyor. Evet. O yüzden kilo alımını da tetikliyor. Yani kilo aldıkça uyku apnesi artıyor. Apne arttıkça metabolizma oksijensiz ortamda depolama yönüne çalışıyor. O yüzden kilo verimi de zorlaşıyor. Yağ Hasta depoluyor. kilo da alıyor. Evet. Tabi bunları sorguluyoruz. Kilosunu soruyoruz. Tiroid hastalıklarını sorguluyoruz. Çünkü tiroid bezi az çalışan kişilerde de hem horlama daha fazla oluyor, hem uyku apnesine yatkınlık oluyor. Kilo alımı da artıyor. Kilo alımı. Bir değişik bilgi de uykusunda felç geçiren hastaların yaklaşık %80'e yakın bölümünde yine uyku apnesi olduğu gösterilmiş. Yani geçici çok isim. dramatik Tabii bir şey yani ya uyku apnesi. aslında. Sonuçta bakın, açlık, Evet. susuzluk, havasızlık. Hava. Bizlerin oksijen. en zayıf olduğu şey havasızlık. En dayanamadığımız şey havasızlık. Uyku testi sonuçlarında kandaki oksijenin normalde %90'ın altına düşmemesi lazım. Uykusunda kandaki oksijeni %50'lere düşen hastalarımız var. Ve bu %50 oksijen satürasyonuyla geçirdiği süre 2 saat, 3 saat. Düşünün vücutta yapabileceği tahribatı. Hasar çok Yani yüksek. beyin fonksiyonlarını bozuyor. Unutkanlıkla başlıyor. Erken bunamaya, Alzheimer'a kadar giden ciddi rahatsızlıklar yaşatıyor. Yüksek tansiyona sebebiyet veriyor. Tabii yüksek tansiyonun da getirdiği tüm vücut organlarında yarattığı bir bozukluk oluyor. Damar hastalıklarını tetikliyor. Aritmi dediğimiz kalp atım ritim bozuklukları yapabiliyor. Uyku apnesi olan kişiler 5 kat daha fazla miyokard infarktüsü dediğimiz kalp krizi geçiriyorlar. Bunlar çok ciddi Önemli. rakamlar. Aslında koruyucu hekimlik olarak düşünürsek, Değil mi? Önlenebilecek ve de basit bir şekilde önlenebilecek. yani aslında önlenebilecek bir rahatsızlık. Tabii. Yani bu uyku testinin ve ne kadar önemli olduğunu, uyku laboratuvarının uyku hastalıklarıyla uğraşmanın ne kadar önemli olduğunu, çok ülkemizdeki maliyet anlamında doğabilecek trafik kazaları, aslında önlenebilecek trafik kazaları, hem tanker tır kazaları hem de otobüs kazaları açısından hem can hem mal kaybını engelleme anlamında çok ciddi önem taşıyan bir rahatsızlık. Tabii hastayı güzelce dinledikten, eşini dinledikten sonra bu sefer iyi bir kulak burun boğaz muayenesi yapıyoruz. Çünkü kulak burun boğaz hastalıklarının horlamayı tetikleyici ve uyku apnesini arttırıcı ciddi bir etkisi oluyor. Sonuçta hava yolu evet burundan başlıyor, akciğerlere kadar iniyor. Ama hava yolu direncinin en büyük kısmı burun içinde oluşuyor. Yani hava yolu direncinin %70'i burun içinde oluşuyor. O yüzden burun tıkanıklıkları ciddi bir horlama ve uyku apnesi sebebi. O yüzden zaten horlama ile ilgili gelen bir hastada mutlak bir kulak burun boğaz muayenesi gerekli. Uyku apnesi de olsa detaylı bir muayene yapıyoruz. Bu muayenenin içinde tabii ağız ve burun muayenesi çok önemli. Bu muayeneleri endoskopla, yani kamera sistemleriyle birleştirmek gerekiyor. Burnun arkasına kadar hem burun ön bölümünü hem orta bölümünü hem nazofarenks dediğimiz genizi de çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Kemik kıkırdak eğrilikleri, burun eti büyüklükleri, konka hipertrofisi dediğimiz burun eti büyüklükleri, alerjik rinit dediğimiz alerji varlığı, sinüzit. Bunlar burnunla ilgili yapısal problemler. Onun dışında burun kıkırdaklarının çatısının darlığı, burun çatısındaki yamukluklar. Yani Deviyasyonlar bazen değil mi? Evet. deviyasyon değil de Değil mi? burun kanatlarının Kanatlar. açık olması, nefes esnasında çökmemesi lazım. Burun kanatları çöküyorsa o kişide dışarıdan bakmakla çok anlaşılmayan ama nefes alma esnasındaki o çökmeler ciddi bir burun tıkanıklığı sebebi oluyor. Yani aslına bakarsanız burun çatısının darlığı, çok ince yüksek burunlar olur, çok dar. Onlar da solunma anlamında problem yaşarlar. Yani burnun aslında estetiğini bozan bazı problemler bile uyku apnesini, horlamayı tetikleyebiliyor. Özellikle çocuklarda geniz eti problemleri çok ciddi anlamda bu işin içinde olabiliyor. Küçük dil, yumuşak damak sarkıklıkları,
bademciklerin büyük olması, alt çenenin küçük olması. Tabii alt çene küçük olunca dili arkaya doğru ittiriyor. Bu da dilin gece uyku esnasında arkaya kaçmasını, daralmaya bağlı horlamayı, tıkanmaya bağlı da apneyi tetikleyebiliyor. Dilin normalden büyük olması. Epiglot dediğimiz yutma esnasında ses tellerini kapatan bir kıkırdak var. Onun fazla sarkık ve arkaya doğru yerleşimli olması. Yani birçok problem var. Kilo, boynun kısa olması, boyun çevresinin geniş olması gibi. Tabii bunların hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Bazen hastada tek bir sebep oluyor. Bazen hastada birden fazla sebep oluyor. Bu sebeplerin ortadan kaldırılabilenlerin ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Tabii bu iş için de hastayı kilo verme konusunda ciddi bir motivasyon içine sokmamız gerekiyor. Burunda problemler varsa alerjik problem ya da sinüzit. Bunu kimi zaman ilaçla, kimi zaman cerrahi tedavilerini yapıyoruz. Burun tıkanıklıklarını gidermeye çalışıyoruz. Tiroid bezinde bir az çalışma varsa endokrin hastalıkları ya da dahiliye uzmanıyla birlikte koordineli bir şekilde. Evet, koordineli bir şekilde onun mutlak tedavi edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. O zaman kısa bir ara verelim, ardından tekrar devam Neler edelim yapıyoruz? kaldığımız yerden. Sevgili dinleyiciler, konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Ümit Filiz'le uyku apnesini konuşuyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizinleyiz. Tıp dünyasındaki gelişmeler, sağlığımızı ilgilendiren her konuda uzman hekimlerle tüm sorularınıza cevap veren program Sağlık Raporu, Pazartesi ve Çarşamba günleri saat 15.05'te TRT Radyo Haber'de sizlerle. Sevgili dinleyiciler, konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Sayın Ümit Filiz'le uyku apnesini konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, kaldığımız yerden devam edelim. Uyku apnesinin tedavisine geçmiştik. Evet. Tanı ve Horlama ve uyku apnesinde ilk basamak bizler için tabii ki burnun açılması. O yüzden burun tıkanıklığı yapan bütün sebepleri irdeledikten sonra hastada düzeltebileceklerimizi düzeltme yönüne giriyoruz. Bunun için bazen septoplasti dediğimiz kemik kıkırdak ameliyatları yapıyoruz. Bazen burun etlerini küçültüyoruz. Bazen alerji yönelik ilaç tedavileri, bazen polip dediğimiz şeyler oluyor. ilk söyledikleri cerrahi müdahaleler Tabii. değil mi hocam? Yani Şimdi sonuçta? şöyle, basitten komplikeye gitmeyi severim ben. Yani önce basit ama bazen en büyük cerrahi de ilk uygulamak durumunda kalabiliyoruz. Burada tabii hastayı doğru değerlendirmek lazım. Attığımız taşın ürküttüğümüz kurbağaya değmesi lazım. Tabii bir de risklerini de iyi değerlendirmek lazım. Uyku apnesi şüphesi olan bir hastada, yani tanıklı apnesi olan, gündüz uykululuğu olan ya da hastada uyku apnesiyle ilgili hiçbir anamnez bulgusu olmasa dahi biz muayene bulgularında uyku apnesi düşündürecek kadar ciddi burun tıkanıklığı, ciddi bademcik büyüklüğü, küçük dil yumuşak damak sarkıklığı ya da alt çene küçüklüğü gözlemlediysek biz o hastaya diyoruz ki size uyku testi yapmamız lazım. Ama önce burun tıkanıklığını gideriyoruz. Çünkü burnu düzeldikten sonra şikayetleri gerçekten ciddi anlamda çok azalıyor. Ayrıca ikinci basamakta uyku testinden sonra ne yapacaksak, bu maske tedavisi olabilir. Bir diş hekimine yollayıp bir ağız içi aparey dişlik olabilir. Ya da bademciklerin küçültüldüğü, küçük dil yumuşak damağın boyunun kısaltıldığı ameliyatlar olabilir. Ya da dil kökü cerrahileri olabilir. Bunlardan hangisini uygulayacaksak uygulayalım. Burada iş burnun açılmasından başlıyor. O yüzden öncelikle birinci basamakta burnu açıyoruz. Burun problemlerini ortadan kaldırıyoruz. Burun problemlerini ortadan kaldırdıktan cerrahi ya da ilaçla bir süre sonra hastaya diyoruz ki uyku testi yapacağız. O test nasıl yapılıyor hocam? Uyku test dediğimiz test polisomnografi. Nedir? Hastanın Ne polisomnografi. Polisomnografi. Yani uyku esnasında birden zor. fazla parametrenin değerlendirildiği bir test. Biz bu testi yaparken hastanın beyin dalgalarını, EEG dediğimiz bir cihazla beyin dalgalarını değerlendiriyoruz. Şimdi biz İki- dışarıdan görüyoruz bazen hep kablolar bağlanmış orasına burasına. Öyle İşte o bir kabloların pozisyonda mı uyunuyor? şimdi tabii dışarıdan bakıldığında görülüyor. Televizyonlu, klimalı bir odada, tuvaletli bir odada. Aslında hastanın yaşam konforunu çok etkilemeyecek ideal şartlarda bu testi yapmaya çalışıyoruz. Ev ortamına yakın tanzim edilmiş bir ortamda ve hastanın normal standart uykusu esnasında, yani
test 10'da mı girdi odaya? 10'da ya uyuyacaksın gibi bir mecburiyet. Bir de uyuma zaman alışkanlığı uyursun? olan varsa bir de uyusun. Gazete okuyarak uyuyorsa, kitap okuyarak o zaman uyusun. Hani ama genelde uyku apnesi hastası zaten hava açlığı, uyku açlığı çeken bir hasta olduğu için bu hastalar yer yadırgamıyorlar. Çoğu zaman başlarını koyar koymaz hani masanın üstünde bile uyuyabiliyorlar. Peki o test sırasında görülmeme durumu var mı? Şimdi hasta uyursa o test esnasında mutlaka görülüyor. Ama ne oluyor? Yeri yadırgıyor hasta. Uyuyamıyor. O zaman yardımcı ilaçlarla hastayı uyku yönünde motive ediyoruz. Ama uyuyamama durumu çoğu zaman uyku apnesi olmadığını, yani uykuda solunum problemi yaşamadığını gösteriyor. Biz hastanın en az 5-6 saatlik bir uyku kaydı bizim için yeterli oluyor. Neyi kaydediyoruz? Bir, beyin dalgalarını kaydediyoruz. Neyi kaydediyoruz? Vücut pozisyonunu kaydediyoruz. EMG dediğimiz kas aktivitesini, EKG ile kalp aktivitesini, burundan geçen havayı, kandaki oksijen seviyesini, göz hareketlerini, bunların hepsini kaydediyoruz. Bu bize bir, uykuyu evrelememizi sağlıyor. Yani hasta ne kadar süre non-REM uykusu uyudu, ne kadar süre REM uykusu, yani derin uyku uyudu. Bu periyotlara bakıyoruz. Bir uyku testinin etkinliğini görmek anlamında. Yani gerçekten uyumuş mu hasta? Bunu değerlendirmek için önemli. İkincisi, kandaki oksijen seviyesine bakıyoruz. Nasıl gitmiş? Düşmüş mü? Düşmüş mü? Çünkü apne için kandaki oksijen seviyesinde %3'lük apneyi takip eden, yani uykuda tıkanıklığı takip eden %3'lük düşmeler gerekiyor. En az. 2, tam apne olmuyor. Yani uykuda tam tıkanma olmuyor ama hava yolundaki daralmaya bağlı hipopne dediğimiz, almamız gerekenden havadan daha az miktarda havayı alıyoruz. Ve bu kandaki oksijeni düşürüyor. Biz bunu görüyoruz raporlama esnasında. Buna da hipopne diyoruz. Bunu da uykuda solunum problemi olarak kabul ediyoruz. Tüm gece hastanın kaç kere apne, kaç kere hipopneye girdiğine bakıyoruz. Tansiyonu da takip ediliyor. Vücut pozisyonları, bacak hareketleri. Tüm bunlar. Ondan sonra şöyle bir rapor hazırlıyoruz. 1. Hasta kaç saat uyudu? 2. Bunun ne kadarı REM, ne kadarı yüzeyel uyku? 3. Bu vücut pozisyonları nasıl? Sık pozisyon değiştirdi mi? 4. Bacak hareketleri nasıl? 5. Kandaki oksijeni ne kadar düştü? Bu ne kadar süreyle patolojik boyutta, yani %90'ın altında seyretti? Kaç tane apnesi var? Kaç tane hipopnesi var? Bunu skorluyoruz. Buna bağlı olarak diyoruz ki saatte 5'e kadar olursa basit horlama kabul ediyoruz. 5-15 arası apne hipopne ortalamasına biz hafif derecede uyku apnesi diyoruz. 15-30 arasına orta diyoruz. 30'un üstünde şiddetli kabul ediyoruz. Tabii bu apne hipopnelerin sayılarıyla alakalı. Ama bizim için bir de önemli bir bulgu var. Kandaki oksijen seviyesi ne kadar düştü? Bu düşük seviye uykunun ne kadarlık bir süresini kapsadı. Buna göre hastanın muayene bulguları artı bu bulgular ışığında tabii bir de hastanın yandaş hastalıklarına da bakıyoruz. Şimdi aynı bulgular 30 yaşında bir hastada farklı bakıyoruz. 75 yaşında bir hastada farklı bakıyoruz. Evet. Sistemik hastalığı varsa, işte şeker hepsine varsa, bakıyoruz. hepsi Ameliyat, etkiler. şimdi kimi ameliyat istiyor, kimi istemiyor. Kiminin tek şansı ameliyat oluyor. Çok hafif tablo. Biz diyoruz ki sizin CPAP, maske kullanma şansınız yok. Ya ameliyat olacaksınız ya da alt çene küçükse, dil arkaya doğru kayıyorsa, kapanış problemleri varsa ağızda, ona da diyoruz ki bakın size dişlik kullanabilirsiniz. Ağız içi apareyı kullanabilirsiniz. O hastaya da ağız içi aparey diyoruz ya da bazen damağa radyo frekans uygulamaları yapıyoruz. Ama bazen de çok ağır apne çıkıyor. Hasta CPAP dediğimiz bir maske veriyoruz. Bu maske de burundan uygulanıyor. Burundan giren basınçlı hava, oda havasını alıyor bir cihaz. Bir boru yardımıyla, bir maske yardımıyla burundan, kimi zaman burundan, kimi zaman ağız burun maskeleri Gece var. öyle maskeyle mi yatmak? Evet, gece zorunda oluyorlar? maskeyle uyuyorlar ama hasta ameliyatta düzelemeyecek bir tabloda. Ya da kilosu çok fazla, o kiloyla ameliyat olması uygun olmuyor. Biz hastaya diyoruz ki bu maske tedavisiyle başla, apneyi keselim. Kandaki oksijen seviyesini gece uykuda makul seviyelere çekelim. Kalple ilgili Sıkıntılar felçle hafiflesin. ilgili riskleri ortadan kaldıralım. Metabolizman hızlansın.
Gerekirse bununla ilgili profesyonel endokrin hastalıkları ya da diyetisyen yardımı al. Metabolizma hızlanınca belki kilo vermesi de kolaylaşacak. Tabii ki zaten değil mi? kişi iyi uyuyunca bu sefer hareket etme Evet. isteği artıyor. Artıyor. Motivasyonu artıyor. Yaşama Vücut sevinci artıyor. oksijenleniyor, Metabolizma bu Hızlanıyor. gıdayı yakma üzerine Yağ çalışmaya yakımı başlıyor. hızlanıyor. Metabolizma hızlanınca da kilo verimi kolaylaşıyor. Bazen hiçbir profesyonel destek almasa bile uyku apnesini tedavi edilmesiyle birlikte Sorunlarından kurtulabilir. metabolizma hızlandığı için kilo verimi başlıyor. Kilo verimi başlayınca hasta kalkıyor bir 20 kilo veriyor mesela. CPAP dediğimiz maske tedavisi alması gereken hasta bir anda ameliyat olabilir bir tabloya geliyor. Evet. Hocam şu vücudun uykuda vücudun pozisyonundan bahsettiniz. Mesela sırt üstü yatamazlar dediniz. Uyku apnesi potansiyel varsa. Böyle nasıl yatmak daha Şimdi sağlıklı? şöyle sırt üstü yatamazlar demem şu. Şimdi 2 tane büyük bademcik düşünün. Evet. Kimi zaman hastada oluyor. Sarkmış bir küçük değil yumuşak damak düşünün. Hasta sırt üstü yattığı zaman Tıkanır. 2 Evet. bademcik Evet. uykuda gevşemeyle birlikte birbirine yaklaşıyor. Küçük değil yumuşak damakta kapak gibi araya iniyor. Evet. Böylece burunla alt hava yolları arasında tamamen bir blok ortaya çıkıyor. Tercih edilmiyor yani bu tür Çene tedavi küçükse, istersen. dil büyükse ya da dili öne iktiren kaslar gevşekse dil de arkaya kaçıyor. Böylece bir blok oluşuyor. O yüzden ben anamnez yani hastanın öyküsünü alırken sırt üstü yatıp yatamadığını da soruyorum. O yüzden hani o da bizim için o hastalar genelde sırt üstü yatamıyorlar ya da sırt üstü yattıklarında çok horladıkları için eşleri tarafından yan ya da yüzüstü yatmaya Yani yan ya da yüzüstü yatmak da bir belirti gibi olabiliyor o zaman. Yani, tercih etmek yani. Yani hava daha kolay geçiyor. Hatta o yüzden pijamasının arkasına tenis topu bile diktirenler olabiliyor. Pozisyonla sırt üstü yatamasın sırt diye. üstü yatamasın diye. Evet. Hocam şimdi bir sorumuz var. Kamile Hanım Manisa'dan sormuş. Eşim korkunç horluyor. Kesinlikle uyanma durumu yok. Zayıf biri ama kilosu da olmadığı için horlaması dönse dahi kesilmiyor. Ameliyatsız bir çözümü var mı diye sormuş dinleyicimiz. Şimdi Kamile Hanım'a tabii Allah yardımcısı olsun. Horlayan bir eş gerçekten ciddi bir sıkıntı. Zayıflıktan da horlanır mı hocam? Zayıflıktan horlama olmuyor ama şimdi şöyle horlama dedim ya birden fazla sebeple alakalı olabiliyor. Hava yolu darlığı. Yani kilo bunu arttırıyor ama bazen çok zayıf kişilerde de CPAP dediğimiz maske kullanımına yol açan ciddi sıkıntılar olabiliyor. Kadıncağız korkunç horluyor. Alt çene küçük olabilir. Dil normalden büyük olabilir. Büyük bademcikleri sarkmış bir küçük dili olabilir. Burun tıkanıklığı açısından mutlaka değerlendirilmesi lazım. Şimdi mutlaka uyku tıbbıyla uğraşan bir kulak burun boğaz hekimine başvurmasını öneriyorum. Öncelikle iyi bir kulak burun boğaz muayenesi, burunda problem varsa onun giderilmesi, beraberinde de mutlaka uyku testiyle değerlendirilmesi lazım. Felç açısından, kalp krizi açısından yüksek bir risk var. Kilo tabii ki ama horlama mutlaka kilolu insan hastalığı değil. Ve horlamayı mutlaka Evet, bir hastalık hastalık olarak kabul etmemiz lazım. Evet. Şöyle bir çalışma yapmışlar. Hiç horlamayanlarla horlayan insanların 10 yıl sonraki kalple ilgili durumlarını değerlendirmişler. İlginç. Horlayan insanların 10 yıl sonra kalp krizine daha fazla yakalandıkları ortaya çıkmış. Yani horlama aslında bir alarm. Yani ileride kalple ilgili bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ve ileriki hastalarda, ileriki yaşlarda doğabilecek uyku apnesi tablosunun çocukluktaki horlamayla başladığı, o yüzden çocukluk horlamasının daha çocukluk yaşta mutlaka önemsenmesi ve tedavi edilmesi gerektiğine yönelik çok ciddi yayınlar var. Diş gıcırdatması var hocam. Bunun konumuzda alakası yok herhalde. Yani Başka bir diş şeyle. gıcırdatması farklı. Evet. Biraz daha farklı. Peki Ankara'dan Selim Bey sormuş. Boyun kısmım çok dar. Ben de uyku apnesi riski taşıyor olabilir miyim? Horlama ara ara oluyor ama sık yaşamıyorum demiş. Şimdi boyun Ama anatomik olarak boynu dar dar. derken inceliği mi kastetti bilemiyorum. Ancak şöyle söyleyeyim. Boynun kısa olması. Kısa. Boynun kısa olması, boyun çevresinin geniş olması her zaman için uyku apnesi açısından bir risk teşkil eder. Selim Bey'in kesinlikle kilo almamasını tavsiye ediyorum. Sabah yataktan yorgun kalkma, gün içinde uyku hali gibi bir tablosu oluyorsa o zaman bir kulak boğaz ya da uykuyla uğraşan bir nöroloji uzmanının görüşünü alabilir ya da göğüs hastalıkları uzmanının. Ama bunlar yoksa sırf boynu kısa diye endişe içinde olmasına gerek yok. Gerek yok. Şimdi Mersin'den Gözde Hanım bize ulaşmış. Gece ara ara uyanıyorum ama tıkanma ya da horlama sorunum yok. Gündüzleri uykusuz geziyorum. Sebebi uyku apnesi olabilir mi diye sormuş. Evet, bu ara ara uyanmalar çok yaygın hocam. Benim etrafımda da yaşanıyor. Şimdi tabii ara ara uyanma apne ile alakalı olabilir.
ama nörolojik bir zeminli bir uyku probleminin bir bulgusu da olabilir. Nörolojik, belki psikolojik. Şimdi gündüz uyku hali olması, gündüz uykululuğu olması mutlaka bir uyku testi endikasyonu doğuruyor. Bir burun tıkanıklığı yoksa polisomnografi dediğimiz bir uyku testine yaptırmasını öneriyorum Gözde Hanım'a. Uyku testi yapılmadan ve tabi beraberinde de tiroid hormon seviyesine bakılmadan bir şey yoktur demek doğru olmaz. Özellikle bayan olunca tiroidler daha da oluyor, etkin oluyor. Peki Çanakkale'den Zuhal Hanım sormuş. Doğru beslenerek, kilo vererek uyku apnesinden kurtulmak mümkün. Biraz izah ettiniz aslında, açıkladınız ama yine tekrarlamış olalım hocam. Şimdi tabii doğru beslenmek, kilomuz varsa kiloyu vermek mutlaka hani uyku apnesi olsun olmasın hepimiz için gerekli. Ancak kilo zeminli apne ve horlamada tabii ki bu çok çok önemli. Ama çok zayıf olup hani çırpı tabir ederiz biz halk arasında, çırpı gibi olup CPAP maske tedavisi kullanmak zorunda kalan hem de 19 yaşında hastam da oldu. Evet. O yüzden bizim işimiz matematik değil. Hastalık yoktur. Bizde hasta vardır. Evet, genel tabirler, genel kurallar gereklidir ama her hasta kendine özel. Evet. Nedir Zuhal Hanım'a belirteçler? Zuhal Hanım mutlaka doğru beslensin, spor yapsın, yürüyüş yapsın, kilo versin. Ama tüm bunlara rağmen sabah yataktan yorgun kalkması varsa, gün içinde uyku hali varsa, televizyon seyrederken içi geçiyorsa, ailesinde insanlar horladığını söylüyorsa, sırt üstü yattığında horlaması artıyorsa, uykuda kesilmeler, yani nefeste kesilmeler olduğu ailesi tarafından söyleniyorsa mutlaka bir uyku testi yaptırsın. Bir de sevimli ifadeler kullanıyoruz ya, böyle şekerleme diyoruz mesela, ama o şekerlemelere dikkat etmek lazım o zaman. Yani tabii biz öğlen uykusu çok kıymetli bir uyku. Yani öğlen uykusuna karşı bir hekim değilim. Böyle bir şey olmasın ama çok yoğun bir işimiz var. Çok yoğun bir iş ortamındayız. Mesela vardiyalı çalışıyoruz ya da işte yoğun bir iş ortamımız var ve biz uyumak zorunda kalıyoruz. Yani yani çalışamayacak haldeyiz. O normal bir normal şekerleme değil. Peki şu şekerleme olarak yani hangi saatte ne kadarlık bir uykuyu tavsiye ediyorsunuz? Yani öğlen bir yarım saat uykunun sağlık problemleri açısından ciddi, immün sistem açısından da, bağışıklık sistemi açısından da çok ciddi olumlu katkıları olduğu ispatlanmış. Modern iş yerlerinde şimdi böyle uyku küreleri şeyleri var hocam. Yani Japonya'da özellikle yaygınlaşmaya başlamış. Öğlen uyumak ister misin Mutlucuğum, öğlenleri şöyle bir yarım saat mesela? Bilmem, hiç vaktim yok ki. Belki fırsatımız olsa olabilir. Uyku bağışıklık sistemi için de çok önemli. Evet, çok önemli. Az uyuyan kişilerin bağışıklık sistemi ile ilgili yapılan testlerde, yani kanın bizim lökosit dediğimiz şekilli elemanların, mikroplarla savaşan, virüslerle savaşan, hatta kanser hücreleriyle de savaşan savaşçı hücrelerin savaş olan bölgeye, yani patojenlerin olduğu bölgeye ulaşım hızını ve miktarını %50 azalttığı gösterilmiş. O yüzden uykusuzluk yaşadığımız dönemlerde, az uyuduğumuz dönemlerde hastalıklara açık oluyoruz. Uyku ve stres %50 bağışıklık sistemini zayıflatıyor. Evet. Yastık seçimi önemli mi Ümit Hocam? Yani şimdi tabii horlama yastıkları söyleniyor. Yani biraz yüksek uyumak, hani başın biraz yukarıda olması horlamayı olumlu yönde azaltıyor. Evet. Şimdi bir diğer dinleyicimiz Çağla Hanım Adana'dan ulaşmış. Erken doğan çocukların ileri dönemlerde uyku apnesi riski fazla olduğunu duydum. Doğru mu? Başka kimler risk altında diye sormuş. Tabii prematüre doğanları kastediyor. Tabii prematüre doğumlarda uyku apnesi riski prematürelik süresince önemli. Bebeklik döneminde önemli. İleriki yaşlarda bunlarla ilgili bir sıkıntı olmuyor. Tabii şimdi şöyle, biz hep hava yolu darlığı zeminli horlama ve hava yolu zeminli tıkanıklığı zeminli apneyi konuşuyoruz ama bir de beyin kökenli apne var. Yani santral apneler var. Beyin sapı dediğimiz beynimizin solunum merkezi var. Yani beyinde bir merkez var. Akciğerlerimize sürekli mesaj gidiyor. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver diye. İşte bu merkez hasarı, bu kimi zaman doğumda yaşanan bir travma zeminli olabiliyor. Kimi zaman o bölgenin beslenmesindeki geçici işte pıhtı atması gibi tablolarla oluyor. Kimi zaman şeker ya da yüksek tansiyon zeminli damar hastalıklarıyla oluyor.
Kimi zaman da uyku apnesi, normal hava yolunda tıkanıklık zeminli kandaki oksijen seviyesinin düşmesi bu sefer beyin sapını, solunum merkezinin de fonksiyonlarını bozuyor. Bir süre sonra tıkanıklık zeminli, hava yolu darlık zeminli, yani bizim tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz tabloya santral apneler de, yani beyin kökenli, nefes al nefes ver emri gitmemesi kökenli apneler de eşlik ediyor. Zaten böyle bir apne tablosu çok yoğun yaşanıyorsa bunun mutlaka CPAP dediğimiz maskeyle tedavi edilmesi gerekiyor. Evet. İzmir'den Eren Bey sormuş. Burun bantları horlamaya ya da uyku apnesine bir faydası var mıdır? Etkisi var mıdır? Evet, şimdi, burun bantları, piyasada satılan tabii, burun bantları şimdi, var hocam, değil mi? Kimi zaman bu sporcuların kullandığı burnun çatısını açan, biraz önce çatı darlıkları demiştim, hatırlıyor musunuz? Evet. İşte hastada çatı darlığı varsa ya da burun kanatlarında zayıflık varsa, yani nefes alma esnasında burun kanatları çöküyorsa bu hastada burun bantları faydalı olabilir. Ya da burnun içine konan böyle U şeklinde plastikler var. Burun kanatlarını böyle dışarıya doğru açtırıyor. Gece uyku esnasında takılıyor. Evet, nazal valv dediğimiz burun çatı darlıklarında ya da allar kolaps dediğimiz burun kanat zayıflıklarında bunlar faydalı olabilir. Ama bunların dışı tablolarda bir faydası olmaz. Burun anatomik yapısına eğer uygunsa evet diyoruz. Şimdi Yasin Bey sormuş Yozgat'tan. Burunda sağ tarafta kemik eğriliği var. Zaman zaman tıkanma yapıyor. Ameliyat olunursa horlama azalır mı diye iletmiş. Şimdi Yasin Bey'e ben hastalarıma söylediğim gibi söyleyeyim. Hastalara diyorum ki bu işin başlangıç tedavisi burun. Önce burnumuzun düzeltilmesi lazım. Burun ameliyatı sonrası hastalarımızın çok büyük bir kısmında horlamada çok ciddi anlamda azalma oluyor. Bir kısmında bitiyor, bir kısmında devam ediyor. İşte burada yandaş tablolar devreye giriyor. O yüzden öncelikle burnunu mutlaka kemik kıkırdak yerinin düzeltilmesi, burun etlerinde büyüklük varsa onların da küçültülmesi lazım. Ama kilo varsa kilo verme konusunda bir motivasyona da girmesi şart. Küçük dil yumuşak damak bademcik problemleri varsa tabii onu Yozgat'taki hekimi daha iyi şey yapar, ama ikisini aynı anda değil, ama önce burun sonrasında da diğerlerinin ortadan kaldırılması. Yani şöyle, horlama tedavisi olan bir rahatsızlık. Önce bunu bilmek lazım. Evet. Yani horlamanın bir tedavisi var. Ama bu konuda yoğunlaşmış kişilerin ve mutlaka bir KBB hekiminin görüşü alınmalı ve bu işin alfabesine, yani tedavi algoritmasına uygun hareket edilmeli. Nedir bu algoritm? Önce burundaki problem giderilecek. Beraberinde uyku apnesi varsa, yani tıkanma öyküsü varsa, solukta kesilme varsa, sabah yataktan yorgun kalkma varsa ya da anatomik olarak biz kişide uyku apnesi olduğunu düşündürecek kalın boyun, kısa boyun görüyorsak, kilo Küçük fazlalığı çene görüyorsak, gün içi uyku hali görüyorsak, küçük çene görüyorsak, sonrasında mutlaka uyku testi yapılması, ondan sonraki tedavinin o sonuçlara göre planlanması lazım. Evet, bazen de çevremizde duyuyoruz, uykudan boğularak uyanıyorum diye. Bunun da apne ile Tabii. ilgisi var değil mi? Var. Tıkanıyorum, boğularak uyanıyorum. Panik atak filan da böyle tablolara sebep oluyor. Ama işte Aslında panik atak, nefessiz şimdi kalmak. orada Ama biz şunu soruyoruz hastaya. Diyoruz ki gündüz uyanıkken de bunu yaşıyor musunuz? Hasta gündüz uyanıkken de bunu yaşıyorum diyorsa biz uyku apnesinden ya da en azından yani uyku testi yapmasak da ciddi anlamda uzaklaşıyoruz. Yani orada panik panik hatağı biraz hata daha fazla devreye düşünüyoruz. giriyor. Düşebiliyor, evet. Evet. Hocam- Seyhan Hanım, Evet, İstersen Urfa'dan soralım. Seyhan Hanım. Çocuklarda geniz eti ameliyatı kaç yaşında yapılmalıdır diyor. Evet, şimdi çocuklarda geniz eti ameliyatı çok geniz problemleri çok sık oluyor. Ne yapıyor? Burnumuzun arkasında geniz bölgesi var. Geniz bölgesinin alt kısmında da bademcikler ve boğaz var. Tabii geniz eti büyük olduğu zaman burun tıkanıklığı yapıyor. Ama her geniz etini de ameliyat etmiyoruz. Problem yaratıyorsa nedir bu problemler? Bir, inatçı burun tıkanıklığı. Yani ağız açık uyuma, horlama, bu süreklilik arz ediyorsa, tekrarlayan burun akıntısıyla seyreden sinüzit atakları oluyorsa, ben hep sümüklü çocuk manzarası derim. Yani o çocukların hep burunları akar. Gece terlemeleri, gece sağa sola çok dönmeler, iştah problemleri, tekrarlayan kulak problemleri. Bu durumlarda geniz eti problemi var diye kabul etmemiz lazım. İşte orada da benim kişisel yaklaşımım şöyle oluyor. Alerji spreylerinin geniz etini bir küçültücü etkisi oluyor. Alerjiyle geniz eti problemi birbirine de girebiliyor. O yüzden başlangıçta bir alerjik zeminli enfeksiyon tedavisi yapıyorum.
hastanın geniz etindeki küçültme, tablodaki düzelmeye bakıyorum. Tabii artık eskisi gibi değil. Endoskoplarımız var. Yani elimizin altında çocuk uyum sağlarsa burnun içine bakmamızı, geniz etinin büyüklüğünü değerlendirmemizi sağlayan endoskoplar var. Çok büyük bir geniz eti bulursak zaten artık olay ameliyata gidiyor. Yaş açısından da havadan daha kıymetli bir şey yok. Ve çocuklarda havasızlık çok daha riskli, önemli. çok daha tehlikeli. Büyüme çağındalar. Kalkıp da 3 aylık bir çocuğa geniz eti ameliyatı değil. Ama 1,5-2 yaşından itibaren bu ameliyatlara daha sıcak bakıyoruz. 1,5-2 yaşından itibaren. Evet. Sayın Doktor Ümit Filiz'le birlikteyiz bugün. Ben son olarak sormak istiyorum. Dinleyicilerimize ne tavsiye edersiniz? Uyku apnesi belirtilerinden yakınıyorlarsa veya bununla ilgili şüpheler varsa. Şimdi toplumda çok sık gördüğümüz bir problem. Yani şu an bile sizin aklınıza horlayan bir sürü akrabanız, bir sürü yakınınız, amcanız, dedeniz, anneniz, babanız, kardeşiniz gelmiştir. Eşler de gelebilir. Öncelikle horlamanın bir hastalık olduğunu bilmemiz lazım. Kişisel özellik değil. Hani sarı saç, mavi göz değil horlama. Horlama bir hastalık. Çünkü horlayan kişilerin kalp krizi, yüksek tansiyona yakalanma ihtimali horlamayan kişilere göre daha yüksek. Ve tedavisi var. Bunu bilmemiz lazım. Yani horlama tedavisi olan bir hastalık. Horlama deyip geçmesinler. Evet. Horlayanlara horlamayalım. Çok güzel bir Evet. slogan oldu. Yani bu bizim Evet. böyle ve horlamayı küçümsemeyelim. Gerçekten horlama önemli, ciddi problemlerin bir bulgusu. Horlayan her 3-5 kişiden birinde de uykuda tıkanma var. Yani horluyorsanız apneye adaysınız. Apne varsa kalp krizi açısından, felç açısından, erken bunama açısından, hatta 7 kat trafik kazası riski taşıyorsunuz. Yani bu kadar havadan daha kıymetli bir şey yok diye teminden beri konuşuyoruz. Bu kadar ciddi bir rahatsızlıkla ilgili mutlaka bunu önemsemek ve bununla ilgili artık eskisi gibi değil. Bundan bir 15-20 yıl önce bir uyku testi istendiği zaman hastaya bunu ulaşması 1 yıllık bir süre alıyordu. Her yerde yapılmıyordu. Şimdi Kolay artık kolay. özel sektörde var, birçok eğitim hastanesinde var, üniversite hastanelerinde var. Yani Ulaşmak, sonuçta gelişmek bu önemli bir rahatsızlık, yol açabilecek ciddi bir havayolu problemi. Bunu önemsesinler. Evet, buradan bütün dinleyicilerimize duyuruyoruz. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Sevgili dinleyiciler, bugün... Horlamayı da horlamayın. Evet. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Sayın Ümit Filiz sağlık raporunda konuğumuz oldu. Kendisiyle uyku apnesinin belirtilerini ve tedavi yollarını konuştuk. Değerli katkılarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. ederiz. Ben Mutlu Füsun Küçük. Ben Dilek Karasu. Teknik yönetmenimiz Ramazan Özbay. Ekip arkadaşımız Derya Arıöz. Çarşamba günü 15 haberlerinin hemen ardından tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Hastalıklar, belirtileri, teşhis yolları, ilaç kullanımı, tıptaki gelişmeler, kısaca sağlığımızla ilgili her şey Sağlık Raporu'nda. Sağlık Raporu, pazartesi ve çarşamba günleri saat 15.05'te sizlerle.